Acara pamasumasuon ni ianakkonta. Dison ro do hami umat KBG Santo Yosep, umat wilayah Matias Rasul, dan juga umat paroki Santo Damian yang hadir, menyatakan kami turut bersukacita atas pemberkatan anak kita, Frans dan boru Ginting, ya. Jadi harapan dan doa kami kiranya menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, keluarga yang menjadi sitiruon di tonga-tonga ni angka keluarga masyarakat. Jadi songon na nidok ni natua-tua rupani, ndang hadiarirang ni peak-peak di tonga ni onan. Badanmuna na so jadi sirang, tondimu ma marsigomgoman. Ba i ma hata tu pengantin ate. Jadi tu keluarga juga, keluarga Bapak Manurung, boru Purba, dan keluarga Bapak Ginting dan Ibu Nainggolan, ya. Jadi pengpeng saur matua ma hamu, paihut-ihut tu pahompu. Jadi songon na nidok ni situa-tua rupani, ba horas ma jala gabe di hamu paihut-ihut pahompu tu ari na naeng ro. Jadi dison, molo sian KBG Santo Yosep, dibuat hami do anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga. Ditamba ni angka tumpak nami perorangan annon. Jadi molo anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga i kesepakatan do, dos ni roha do di hita i. Jadi i ma hata sian hami.